ehi dia voi loco vuoi migo va uno pa'ca va uno pa'ca vieni loco, vieni il chavo, vieni che è loco, come va è che si metta a porrai loco, vanno uno pa' tra po' però stai mo' il mimo io loco, questa ti credo, loco, io credo che tu andai male vieni qui dàia, bro, bro, shit, i don't think this is a good idea no, tu se ta prendendo de pinza esto no, bro deja que te caiga una chipa in ese caquito que tu tienes vieni a seguir con el muerdito vaina vamo a ver si se prende no, loco, tu ta loco e ora? que estan ahí mismo, bro que eso pa'ya, bro vamo a ver, vamo a ver, eso no, eso esta ahí mismo ya se esta poniendo de rio, eso se ve loco, yo tengo miedo, bro no, es verdad, bro eso se ve raro pa'ca, bro loco, si, loco, y si hay mina de estos, esto viene del army si hay mina, loco, y pisamos una mina, loco y caminamos, nos vamo a emplotar, compadre mira, se esta poniendo de candela loco, tu va a ver, que si pisamos una mina, bro nos vamo a emplotar, nos vamo a emplotar y de, nos vamo a morir aquí un minuto, bro y el lago y el lago, el lago es el lago si, pa' allá, pa' allá hey, Toto, espérate bueno, vamo a seguir caminando espérate, vamo pa'caí esto, bro no, esa tierra, bro si, pero es que importa just in case, loco sigue, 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 sigue pero esta arreglando, eh sigue espérate, bro, que no estaba arreglando pero sigue cayendo, la creta ahora si, tuve, estamos por ti desde ahí, si se ve mejor, loco estamos andando más caliente diablo, ahora si, chas, se ve heavy el lago, chas, muy lago, bro allá, muy lago oye, chas ven, creo, vamos al ciego, chas, vean, chas ahorita, ustedes se van a curar pila porque van a traer, los tigres van a traer motor y de todo pa'ca porque ustedes vean que nosotros vamos a andar chukis de verdad oh, loco, mire el lago, tí y está buscando un eso está el humo, mío loco, si sale un cocodrilo de ahí, bro ahí se prende eso, ve chas, miren ese lago, bro igualito que hay de la película, bro tú sabes, cuando cuando comienza a botar el humo que Freddy sale ya bótalo ahí, bro nos llevamos para atrás tú ves todo eso, eso es humo ¿sabes cómo son eso? como un flamethrower io lo so io lo so wow la vita è una sempre sta attendo a avventura continuo ora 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 tu sai come chatti la piedra ora per vedere se lo possiamo fare con una piedra oh no si un dio eh ii cd ii cd è questo lo stanno male e non sa bene come fare si vediamo facci la pelicula è diablo se vio, se vio, se vio si vuoi che io lo faccio come questa pietra come questa pietra come questa pietra hey tutto loco, mira come il humo va ahi il humo che sta ahi la creta, il humo sta arrivando all'abasso loco, amaneciò loco, amaneciò mettete tu stai loco si tu stai meto io me meto tu stai loco e ora io me vedo tantissimo la cosa si sale un coco no pejecito quando il sole saiba sincheche ora vamo venire perciò ora perciò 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 l'acqua, vanno per l'acqua, non sei l'acqua per l'acqua, per l'acqua, per l'acqua vanno per l'acqua, per l'acqua siamo qui siamo arrivati siamo arrivati siamo arrivati questo è WStream è stato il regno si è vero siamo arrivati siamo arrivati siamo arrivati a casa la guadotera è ancora in casa quanto di casa ha il telefono? 90 andiamo, andiamo il campaglio è lì, abbiamo uno qui e l'altro qui non si può dormire dove si dorme il luogo? dove si dorme il luogo? allì io l'ho visto dobbiamo prendere questo? prendere il luogo del luogo andiamo qui per andare il luogo se vede bene? si vede bene? si vede bene? mentre si recolecciamo il luogo non è una cosa, non è un po' di più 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 ma dove sta il po' di più mettere il po' di più lo prendiamo ora lo prendiamo ora lo metto il po' di più ok io ho cercato il po' di più sta rompendo il lì non è passato il caso non è un po' di più se non le vedono quello che è raro non è un po' di più qui e la tappa e la tappa e la tappa e la tappa 25 la nota 25 quanta va? he ganado me estoy divirtiendo yo nunca he hecho esto esto esta divertido osea ustedes deberían ir en campo un dia tu no la tienes tu no la tienes tu no la tienes tu no la tienes oye si la tienes no la tienes nah this is good bro nah this is good bro hey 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 felipe echa lo mas para allá para que no se que enmenasó no se que enmenasó sve no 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 succesivamente ecco un W tu non dottor tu andai a la via a l'acqua a l'acqua si a l'acqua a l'acqua a l'acqua questo è W non c'è W non c'è W c'è W non c'è chi va a žiù Checa ora, checa ancora. Nadie va a jugar con essa lago.